Hmm, Waduh. Hah? Apa? Waspada just checking melalui USB port charger station berisi malware curi data. Tips cegah serangan just checking. Sebaiknya gunakan power bank pribadi, matikan mode transfer data untuk cegah koneksi otomatis, dan kena infeksi malware, hanya gunakan kabel USB charging only, bisa cegah kamu dari koneksi data secara tidak sengaja. Pastikan port USB charger station tidak ada tambahan alat atau hal yang mencurigakan. Gunakan adapter AC dari stop kontak, update selalu smartphone untuk tingkatkan keamanan. Yuk mulai sekarang, ikuti tips ini supaya kamu terhindar dari serangan just checking. Belajar cybersecurity hanya di Cyber Academy.